Wngya mane kam khailai ulta palta. Dakse thik khe naidi. Direct jaga ating lagujak, ating jaga direct obo hai khe bwda ong. Borokni hai khe ulta palta tamo bo. Korja hinkai. Mwswi kono isela. আপনি ভাত খাইতে পারবেন 500, আপনার যদি আমি 1 কেজি দিই, আপনি খাইতে পারবেন। এই সেম হইতো এটা। Ama tiki manjanai. Ulta palta laguk jalai abo hai khe tak fridge thangka borokni, fan thangka 10-12 ta, bol thangka, charger thangka, oboni khoti puron soronai. Kam no rwngya mane kam khailai ulta palta, dakse thik khe naidi. Direct jaga ating lagujak, ating jaga direct obo hai khe bwda ong. Kam rwngya hwnkhe kam khaina nangya. Miya je lagunai rok phaiga to. আমি তো লাস্টে আছি, লাইনম্যানও তো আছে, হয়। আমি তো কইছি, লাইনম্যানের উপরে বিশ্বাস করে না। ওইখানে বল একটা লইয়া, টেস্ট করতে, টেস্ট করে, হাতে গেছে একটা। তারপরে আমার এখন বল খাইতে গেছে। কিন্তু আমি আমু। Jekunu jaga mohai fitting khai khai pura check khai mane kunu service tar di. Check khai pala pala check khai mane service roi roi tong hai sao. Kita miya aswk khoti wnglai mane borokni sob purung nai. Omo gengsi kono si gorja hinkai. Pura tattur gole nog khamlai khe amo borokni. Ta khamya tongnani. Chikon charai. Ha? Ai phele? Ei, jasti mango, jasti. O lama gana cheng khe kalang ni kai. Line e abo borok khe baja. Ang to je face khaijak simi se yang ni logoi. YouTube ko yabar khaijak samya. Sakang je lagunai rok kaisa bo khiyal khaiya abono. Aino lagoi thango, naiya mane. Naiya mane se lagugo. Nai lagu jai hinwi to abo hai ongya. Direct bai direct lagu jak hinkhe bo thangalak bodoi. Bo laguna se rwngya hinkhe laguna rwngya ba ta hai direct bai direct lagoi kalaina hwnba bo. Tak borokni aswk fan thanjak, motor thanjak, baksa baksa ni fridge rok thanjak hino obono khoti puron sob purung nai. Rwngya hai tani laguk ba. উল্টা পাল্টা কানেকশন করছে। এই বেটা, ওভার ভোল্টেজ দেওয়া হয়তো না করে? নিউট্রাল বেটা, এই সাইডে বেটা নিউট্রাল দেওয়া রাখছে না? Face to face লাগা রাখছে। এলাকা আমি কইছি, ট্রান্সফরমার খুললো না, আমি আই দেখতে লই। তাও বেটা, সব বেটা ফেজ লাগা রাখছে, নিউট্রাল লাগাইছে না। এই নিউট্রাল, এই নিউট্রাল তো আমরা ইয়া নো লোডে ইয়া করোনা যে খুলছি। তুমি নো লোডে খুললো, এটা ওভার ভোল্টেজ দেখাবো। নিউট্রাল যে এদিকে তুমি নিউট্রাল হেড দিয়ে রাখো। আরে পারান বরক তা বিরাট গরম হইতো, হ্যাঁ। এটা ফেজ বাড়িব না? ফ্রিজ থাঙ্কা, মোটর থাঙ্কা, ফ্যান থাঙ্কা, ডাইরেক্ট উল্টা পাল্টা lagoi rogoi. Tabo obor rok phaikhe birat si bejal wngnai. Rwngya hai tani kam khai hinje oino ha. আরে তুমি তো এটা নিউট্রাল উল্টা লাগাইছো। Neutral, neutral এই সাইডে। বাম দিকে নিউট্রাল দিয়ে রাখছো। ওই তুমি ফেজের ভিতরে আর্ক পাইতাছো, তোমার ওভার ভোল্টেজ দেখাইতো না। Agi je lagok mani, agi first, first je lagok mani se oro lagok jak. ফেজের ভিতরে আর্থিং দিয়ে রাখছো। Ela giya erokom hoise birat. সব সময় tongo naidi, yaksi bahangne সব সময় neutral tongnai. O je first lagok nai rok sobo lagok kha bo, aikhe ulta palta. Hingkai? Oh mayo. Koita jani fan thangkha, motor, fridge. Tai birat se thamchi wnglai tongkha. Kam rwngya bai tani ulta palta kam khailai hinwi birat thamchi tongkha, to borok phaikhe birat se moja wnglai nai. Thainai tabukno. Miya line lagok nai sobo hinwi swi tongkha. Ses. Direct bai direct. Poila je lagok nai o gang no. O gang no poila je tisai lagok nai sobo lagok. Main khai. Poila lagok nai sobo obo. Aikhe lagok nai. এটা খুলে পাল্টাইতে পারে তো। হ্যাঁ। খুলে পাল্টাই দাও না। এখন খুলে পাল্টাই দাও। এখন খুলে পাল্টাই দাও। লাই আছে নি? না, না, মিঠু দা, এখানে খোলা লাগতো না তো। এখানে খুলতো কেন? তুই এখানে না খুলবি? হ্যাঁ, এখানে খুলবি। আর্থিংটা এই সাইডে আসলে হইছে, বাস। হ্যাঁ। আর ফেজটা এই সাইডে। ওইটা ওই দিকে পাঠাইলে তো হয়ে গেছে গা। ওই, লাই নাই। First je obono tisai lagok nai rok se obo hai khe ulta palta lagok sika. এখানে নিউট্রাল ফেলে। উল্টা পাল্টা। বল নাই, এবার নাই, আইতে র। জানি না, শুনে আমি লাগাই গেছি গা। Main wngkha first je o gang tisai lagok nai rok. এখানে 18 19 আছে। খুললে, Ulta palta lagoi rok tang sinani no ai tha khe wngkha. Keno. Motor, এই সময় আস্তা বল তো সব চলে গেছে গা। তো পাঠাইছে একজন। Main khai. বিশ্বাস করি না। এ বেটা দুই দিন হইছে না চাকরি পাইছে। কিতা ট্রেনিং করছে? আমি লাইনম্যানের বিশ্বাস করি না। তুমি নিউট্রাল কোনো উল্টা, আমি কইছি নিউট্রাল থাকতে কোনোটা লাইনম্যান হইতে পারবা। এটা ইন্টারভিউ তো দেখো লাইনম্যান হইতে পারবা। কিন্তু লাইনের সঙ্গে এখানে লেখা আছে তো, এন হলে নিউট্রাল। না, লেখা থাকলে হইতো না। সব সময় থাকলে আপনি বুঝবেন এমন না। সময় যে আমার সিনা না, যেমন একই বাসা খাই বুঝি কি জানেন, একই বাসা খাই একই বাসা খাই। মনে করেন এটা ভিতরে লেখা নাই, তাহলে হ্যাঁ কেমনে বুঝবো? তুমি মিস্ত্রি তো, লাইনম্যান তো, তুমি বুঝতে লাগবে এটা নিউট্রাল। সব সময় এটা লক্ষ্য করতে লাগে। হ্যাঁ, over voltage. Low voltage. তোমার লাইন শর্ট আছে। মানে এরকম চাপ, এরকম করিয়া মানে লাগাইছে। আচ্ছা। এলআই, এলআই রক লাগাইও, nini je CT, CT lagaio, tarpore 33 by 11 khokbo. আচ্ছা স্যার, আচ্ছা। আমি কথা বলবো। আমি আইতাছি।